He marae kei Tāmaki Makaurau ki te rāwhiti, he kaha tō rātou nā here ki a Ngāi Tūhoe. E whakanuitia ana te angitu o tā rātou nā wānanga tuarua o te rongoā Māori, e kīia nei ko te pito o te aroha, i tū i te mutunga wiki nei. Ko te wānanga nei e ū ana ki ngā tikanga rongoā tuku iho a Tūhoe, me te whāinga kia whakarauora anō, he whakauru anō hoki i te rongoā Māori ki te hunga e hiahiatia ana i ngā taiao noho tāone nei rātou e noho tawhiti ana i ō rātou tūrangawaewae. Kei a Te Ōkiwa McLean te roanga atu. Pūorooro ana te tangi a te pūtātara. He whakamahea i te tinana, te wairua me te hinengaro o te tangata. Tuatahi hei whakakao i a Te Tira Hou, tuarua, Tūhoi ki Tāmaki, tuatoru ko te hāpori tērā. Ki te tūhono te rongoa, te ao tawhito o te rongoa ki ō tātou uri. I whakatuwheratia ngā tatau o Te Tira Hou Marae hei āhurutanga wāhi ako, wānanga hoki, i ngā tikanga mirimiri, romiromi, karakia me ngā rongoā mai ngā rākau Māori. Me pono waku kōrero. Ko roa e mātou e mahue ana wēnei āhuatana tikana Tūhoe ake, otirā tikana Māori o te rongoa Māori, nā atua Māori, nā āhuatana Māori. Hei tā ngā kaiwhakahaere ko te tūhono i a ngai Māori noho tāone ki ngā mātauranga taketake e tau ai te mauri, e ahuru ai te wairua i te noho manene ki rō tāone. Ka timata ake nā mahi ki runa i ō tātou marae. Koina te rongoa tuatahi, ko te hoki a Tūhoe ki a ia anō. Ana ko te tirahau tēnei mō te nuina o mātou e noho tāone ana. Me te aha kua tahuri te aro o ētahi whānau ki te waihanga i te wai ririki mā ngā para hua rākau, hua whenua hoki. He tirohanga hou, he rautaki hou hei whakapaipai i te taiao. Te whakaora enzyme i te wai kia whakapai ai nā wai katoa puta noa Aotearoa koirā tō rātou hiahia. So, he wānana noa wēnei E whakatūhono i ngā āhuatana i waenganui i ngā iwi taketake o te ao. Hei, ko tae te wā o Tūhoe ki te tūhono ki ngā iwi taketake o te ao, i runa i ngā tikana a Tūhoe hei ārahi i a tātou. Mahara ana au ki a Nanny Haupai, ki a Nanny Jack. Tuia ki tēnā, ko te kanohi kitea o te Pāti Māori ki Tāmaki Makaurau tērā i tūhono ki te kaupapa, he āki i te mana nui o te pōti ki ōna uri. E raru ana te nuinga o ngā Māori i tēnei wā, ko ētahi kua whakawhitingia ki rārangi pōti kē, kua mukua rānei ngā ingoa, nō reira i te nuinga o tēnei hīkoi roa, poto rānei a mātou, ko tā mātou he āwhina, he āwhina i ngā Māori kai te rangirua, i ngā whakararu, i ngā whakawai a te pūnaha me te kāwanatanga i tēnei wā. Ko te marae te ramaroa ki ngā tikanga mō ngā uri o te kohu ki te auahi nui, me te hiahia kia tū tonu ēnei wānanga whakatinana i te mana motuhake me te tuakiri Tūhoe ki Tāmaki Makaurau. Hoi anō, ko te rongoā matua kia hoki atu ai tātou ki tō tāua ūkaipō, ki a Te Urewera. Ā tōna wā, ko te toi Māori ka hoki mai, ko te rārana ka hoki mai, ko ngā āhuatana Māori ake ki te whakaora i te te whare tangata. Te Okiwa McLean, Te Karere.